Dioloi tangiangmuna. Asa gabe rumah tangga na denggan ni on beremon dohot borumon. Marhite i tulang, naeng ro dope hami marsomba tu hamu angka rajangku dohot di angka tulang. Alai molo tung songon dia pe na boi tarpatupa hami apala di tingki on, las ma roham, martangiang hamu tu Tuhan. Asa boi di angka ulaon na uli, angka ulaon na denggan boi tarpajagar hami hamu di angka hulahulanami saluhutna. Tangiangkon ma tiur pansarian ni angka beremon tu angka ari na mangihut on. Jadi marhite i ma di hamuna amang parmusiknami. Ala naeng ro hami marsomba tu hulahulanami, baen amang gondang somba i. Jadi songon i ma tulang, songon i pe na boi tarpasahat hami. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. Tung so sadia pe, ba las ma roham. Asa songon nidok ni natuatua ma, bagot na marhalto ma na niagak di robean.